Vahchoila ngaitah in sahpeh u, khanglai u nungah ho chunga kipa thu isei uvin. Kipa umin tunin Pathen lungsetna jalin, hapta masa ina man theilou kin gon ho mang thei dingin Pathen in damna eipeuvin. Tuni hi vannoi leiset pumpia Seventh Day Adventist houbung jouse a End It Now Emphasis Day ti chu. Adeh a numei le chapang chunga khansetna, gitlouna, engbolna ti ham na. Hiche jouse ngah phat ahitai tia nasatah a seiphong nikho ahin. Hiche sermon hi a topic chu ahile Go Find My Sheep na. Ka kelngoi gahol ding in atina ahi. Joanna Daniels kiti nu hin ajih ahin. Hapta masa chu naman ding dan in sei bang uvin eihon kin gonsa thil chom inei jeh uva chu tunia hin man u ahin. Sermon kipesa um ahi, hijongle hiche tobang chetna hi kahin sei lou ding ahin. Ipi hijongle, hiche tulai hin akhohse dehset in hiche poimo mama jing ahin. Adeh dia gamdang a chun nasatah in seminar ho anei uvin lampi jotna ho jong ana nei jiu ahi na. Gamdang a ho chun. Hijongle, hiche houbung sunga dinga jong poimo tah tunia isei ding u hi. Imacha jong igel behseh lou, na, sei jong kisei kha behseh lou, ahivanga poimo tah, houbung khantouna ding le, gamsung, vengsung, khosung, kitupna dinga hi, poimo tah ahi, ti jong gaseidoh nom uvin. Hiche hi, adeh a numei chunga khansetna, suhsetna, chavalna hi, anasa mong mong tah in. Jani dunglei nei jong chu news ihe uvin tulai tah a India pumpi hotleng chu ipi ham tia le, numei doctor khat na, duty bolna a, lalval behseh a, seminar hall a, a imut kah a pasal khat in asuhset nai tia chu atha ahi na. Hiche chu, hiche jeh a hi doctor hon jong strike abol uva, India pumpi hi kithing ahi. Hiche, hitobanga numei chunga khansetna hi atam atam jing hi, numei seh hilou. Chapang chunga, pasal chapang chunga jong khansetna hi anasa behseh jing tan. Hiche ho jouse houbung miten, Seventh Day Adventist ho hin ingah phat u ahitai, ngah taute, tu phat tah hin ngah taute ti hi nasatah a iseiphong diu chu ahin. Naman teng le, numei khat, chapang khat jong kum 7 ahi tiuvin. A tuition lahna a, tuition lahna pan ana suhset na. Hiti ho hi vannoi leiset a dimset ahitai. Niseh a hitobang khansetna jeh a hi numei le chapang athi a dimset ikimvel uva hi. Eihon imacha hephalou a i um lai uva hi mi athi dimset ahi. Hiche ho tobang chu ngah uvin lang, amaho tobang in hahsatna genthei a na athohna jeh a, houin a hung kilulah talou ho chu houbung miten gaholdoh uvin ti chu ahi tunia isei ding u ahi na. Hijeh a chun, ijouvin Bible chang ina sim tauvin. Mihem Chapa chu amangsa huhdoh dinga hung ahi tin, ijouvin jong Bible chang ina sim tauvin. Hiche Matthew bung 18 chang 10 a kon 14 ahin, banting le Luke bung 15 chang 1 a kona chang 7 na ahin akimun. Hiche kelngoi chingpa thulhem, kelngoi mansah thulhem a kona kihilna ahi. Abanting le hiche laiya thulhem kijih teni Bible a tua Bible chang isimdoh nauva chun, kelngoi chu aman phat na, aman man a chu akelngoi chingpa chun ipi abol am na, abol chu umthim lou ahi. A 99 chu adalhah a ama chu kelngoi amang hol a chu, mol le lhang gakal ham, hoilai gahol ham tia chu amu tokah a chu ahol ahi. Ahol seh hilou, amu a chu ipi abol am ti chu akichen set in, hoitah in akichen. Amu mu a chu kipah behseh a kelngoi chu in langa ahin kipui ahi. In langa hin pui seh hilou, angong a, alengkou a kelngoi chu ahin kipu a, kipah tah in ahung lhung ahi. Hiche hi, Jesu Christan ana seina a chun, nanghon kelngoi 100 nei a, 99 um a khat in lama ahung kile lou le, koi ham hitia chu umthim thei dinga. Tunia houbung mite vang chu, houbung sunga 99 kikhom khat aman jongle, ikikhom thei uve na, lungnom tah in um thei uve. Ahivangin kelngoi chingpa Jesu Christa vang chu, 99 um sanga chu khat aman chu, hiche chun aumthim thei sah lou ahi na. Tunia houbung mite hon, hiche amang khat chu holdoh dinga Pathen in tunia hi kouna einei u ahi, tipa chu gaseidoh nom uvin. Ole, Ipi jeh a hiche kelngoi chu mang ahi dem? Kelngoi so 100 anei chu, kelngoi chingpa hin na. Kelngoi 100 anei a aboncha chu kitup ta kei cha ahoi ji hi chu. Ale ipi ti dan a khat chu hiche nikho a chu in lhung lou ahi dem? Ahilou le ama chu alamhat lou jeh a chu a flock iti ding ham, ahon changa kijot ho chun ahaimil kha ahi dem? Aphah jou lou ahi dem? Ahilou le achinna a chu gamsa in akilhoh mang ahi dem? Kihe lou chu na. Ahilou le ga ngaito leu hen, 99 toh hitia chu umkhom jing kei, ahon ahon a lha jing ho chu khat achangseh a aman a chu ipi ti hinkho aman dem na. Lunglha tah a um ding, akelngoi adang ho chu ahol ding, ijong a gammang ho thusim kisei banga chu na. Ahilou le hitin ga tekah leu hen, thil imansah kha uvam? Ahilou le naman kha am? Thil kimansah jong, thil manlu tah igel khat imansah chu na kium thim thei lou chu, nati lou ham? I phone jeng jong khu, phone toh kikhen kha lou hi chu. Ahivangin na phone chomcha khat, cha khat, second, minute khat ti taute, ihol mong le kipei jing, ilung chu van le lei gei chu na. Sot thim tah in hol mo a hijongle kium thim thei lou chu. Ale chuseh chu hilouvin, ahilou a hijongle, ipi ham, bazar dunga iche a naosen kipui kikai kai chu thil khat ichoh kah chu inao chu ana vah mang le ichan gei nalung u, ilunggel sang am na? Nasatah a hiche chu kihol ji hilou ham na? Hiche tabanga chu tunia jong hi, hiche kelngoi khat amang khat chu iti hinkho aman dem? Kelngoi chu ihet u ahi na, lamken a jong kal thei lou hi chu. Lamken lah a chu, gamsa lah a chu kichat ding dan dan chu apupa hung kah a chu peng peng jeng mai thei hi chu. Hiche chu ahin, hiche a chu hiche laiya iseidoh nom u chu ipi ham tia le, houbung mi, houin kai lou ho chu ipi jeh a hung kai lou ahi diuvem ti hi na ngaito kha uvam ati chu na. Houbung mite ho, houbung lamkai ho, church board kahepoi, ikingaito diu chu. Houin kai lou ho hi ipi jeh a hung kai lou ham? Research, kholgilna nei mi hon aseinauva chun, akhol dan uva chun, houin atamjo hung kai talou ho hi, ipi ham, relationship problem nei ngen sin ahiuve ti chu atamjo hi. Insunga boina, nupa kikah hinkho boi, chate toh hinkho boi hiche ho hi ahi nom e ati chu na. Adang aban le, loi le pai panpi ding anei lou jeh u, ahilou le houbung sunga kitomona neocha cha lunggel kibah louna ho, ahilou le phatlhemna ho hi ahi nom e atin ahi. Abang vang chu houin ahung kai nauve. Ahinla, amaho chu nahsah lou tabang hin akigel jiuve ti chu na. Nangin na nahsah lou hilou. Ahivang amaho kigel dan a chu koimachan einahsah poi. Ahilou le min, mipi le Pathen in adalhah dan u hin akigel jiuve ati chu. Hitabang problem nei ho hi na. Hijeh a chu Pakai Jesu Christan Pathen in Israel kelngoi ching ho chu ipi ti ana phom itia le Ezekiel bung 32 chang 3 le chang 4 na a chun kelngoi ho chechaona a chu aphoh in na Jesu Pathen in, nanghon athao lai lai na kithan na neuvin, kelngoi mul pon chu na kisil uvin, kelngoi thao cha cha na kithauvin, akelngoi te vah louvin na um gam tauve. Ahopmo chu la na hatsah pouvin, ana jong na boldam pouvin, akengpai jong na tompeh pouve, avah amang na ga hoilut deh pouvin, amangsa chu na hol pouvin, pumhat jeng le hutot jengin kelngoi te chu achung uva thu na nei uve, ati. Sopite ho, hoitah houbung mite ho, ikigel diu dei um mama jingin na. Athao lai lai na kithauvin, ahatmo la hatsah ding na go pouve. Tunia houbung mi alhasam ho hi ichan gei a hatsah dinga pan ilah uvam? Na, pan na la am? Ahilou le, ana jong boldam ding go lou, akengpai jong tompeh louvin ati chu na. Avah amang ho chu la hoilut ding na go pouve ati chu. Tunia hiche Israel kelngoi ching ho Pathen in aphona hi, houbung mite kelngoi ching ihiuve na, tunia houbung lamkai ho hi. Pathen in tunia tubunga Seventh Day Adventist houbunga, houbung lamkai ho hi, ipi ti dan a na houbung mi alhasam ho chu suhhat ding na got lou u ham tia eihilnauvin ikilah diuvin idei um in ahi. Hiche chun, hitabanga abuse iti tenga hile na, alam louva, adihlou ti ding ham, mi hile, thil hile, adihlou lama kimangcha tapou chu abuse kiti ahi. O, ivoh, nupa, Ajipan, aloinu, ajinu, avoh avoh jing jong abuse ahi. Achate avoh avoh jing, ahankhum, alamlou a abol jong chu abuse ahi na. Hitobang ho hi, abuse kiti ho jouse hi victim, athuhpa, athuhnu chu ihetsah ding u chu Jesu Christa nangailui, nakhankho ding agel e ti hi ihetsah u angai e ti chu na. Hijeh a chu, tuni hin kelngoi chingpa chu koi ham iti a le Jesu Christa ahi na. Jesu Christan nang chu kelngoi amang holdoh dingin tuni hin napanpina angaicha e ti chu. Hijeh a chu aman koi tobang ham alhasam ho suhat ding le, ipi ham, anatnau tomdam dingin kelngoi chingpha Jesu Christan mi ahol e, ati hi. Houbung mite ho, hoitah in kigel utin. Kei jong hiche kagel jing, kasin jing nai, nasatah in kathemmona kakigeldoh in na. Pan kalah lou dan ho thahbeh in eikigeldoh sah in ahi. Ale, ipi ham, sa hung sa thim hin tin na, ingui cheh jing uvin, imut gam tauvin. Ana khang utin na. Ana kisulip utin. Kathusei ding hi hung boring ding ahi, ajeh chu sermon kipesa ahi jeh chun na. How People Grow ti lekhabu jih Doctor Henry Cloud toh John Townsend kitipa hin, mi khat chu akhantouna dinga community apoimo dan hi asei lhonin. Hitobanga chu Pathen in jong eiho ikhantouna diuva hi eima chang hilou, midang jong apoimo dan eihil uvin ahi tina. Hijeh a chu nang le kei tunia kelngoi mang hol dinga, kelngoi chu adang ahon lah a aum lou ahile, achom bele alhat ahile, amaho chu ahon lah a hin puilut dingin Pathen in nang le kei houbung mite hi eingai, eikou uve ati hi na. Ale hitobang abuse, hahsatna gentheina, ipi ti sei ding ham, sexually hita ta, ahilouleh emotional abuse hita ta, physical abuse hita ta na. Hitobang abuse victim ho hin, asei u chu ipi ham iti ahile, midang koma isei ahile, midang koma ahahsatna ho chu sei ding ngaicha mama jeng, ahivang asei teng uva ahile, mi hin ivet dan dih ji lou na. Hitobang mi hi ahi, hitobang a hi kibol ahi ti ahet teng ule mi hin adalbol ji uve ti akihet jeh un koimacha koma sei ngam pouve ti chu. Tunia hi, amaho hin seidohna ding hi mi ahol uve ti chu na. Aning khat a kingaise uvin, kingaise tah in ahinkho thusim hi agel jiuvin, nguichin in aum jiuvin, aseilhahna ding, panpi ding hi mi ahol uvin. Houbung mi koma sei ding ati teng ule adalbol jeh jiuvin, thipbeh a um jo, akilhen jo ji tauve, ati uvin ahi. Hitobang victim ho chun, hitobang hahsatna toh ho chun na, houbung hon agel khel jeh uva, ahilouleh, Pathen in jong anol jeh uvin chena ding ahepouve ati chu na. Hijeh a chu houbung kiti, houin kiti hi mihon ahunga lungmonna aneina diu mun chu ahi angai in ahi. Hijeh a chu hapta lhung kei boina jat chom chom inei uva, iboina ho, hapta sunga iboina ho jouse sutlhapna ding le, hiche boina hoa kona lungmonna inei theina ding uva houin ihin jot jiu ahin. Hijeh a chu houin hi, kelngoi chingpha umna mun, ama ngailutna i feel na mun u ahi ngai in ahi, ati hi. Hijeh a chu Bible in ipi asei em, Roman bung 12 chang 15 na chun, kisopi ngailutna lama kideito kisato cheh in um un. Kigin le kijana lama amasa jo ding kichuvin. Kipah te kipa thanop piuvin, akap te kap piuvin, tin Bible in eihil uvin ahi. Hijeh a chu, abang hi atamjo hin, hitobang hahsatna gentheina atoh ho eiseipeh teng ule, ipi seipeh ding ham, response bol ding dan hi kihe ji lou chu na. Ihet ji lou hin. Hijeh a chu amaho hin, eikinol e, eikipampai e ti hin akilah kha jiuve ti chu. Hijeh a chu adeh a numei hon ahethem dehset e ti chu. Numei hon ahatoh dehset uvin ahi. Lai hin thusim khat akipen. Jenny kiti nu hi. Evangelist phatah khat toh kicheng e ati chu na. Ama hi a insung, a incha jong anei in, a insung chu polanga kona i vet na le insung nom Pathen ging insung ahi e ati chu. Ahivangin hichenu hin asunggil langa hin hahsatna tampi tah atoh e ati chu. Ajipa hin avoh jing jing, physical abuse ato, sexual, financial abuse hi kum tampi tah hi ahin to e tai ati chu. Hichea chun seidoh louvin athoh athoh jing e ati chu. Atao atao jing in na. Chule elder ho, pastor ho koma hin counseling akilah ji e ati chu. Ahivangin kum tampi tah ahin thoh nung hin ajipa lang adih lou, ahivang chule apolama hi Pathen natong phatah ahi jeh chun, ipi ham ajinu hin thohlah hasa asapa apehseh in achai chaina hin akikhenpi tai ti chu. Achate akipuiyin a in langa akiche tai ti chu na. Hichenu hi Sabbath School Superintendent jong ahin, ahoi aphat apha jing ahi ti chu. Ahivangin ajipan abolna chu thoh jou talou a, akikhenpi phat hin, miho hin, houbung miten ipi asei uvem tile, ama hi houbung lamkai dingin alhing tapoi atiuvin, aki resign sah tauve ti chu na. Ale achena chana hi mi kihoulhi jing, aseiset jing u hita chu. Hiche phat hin ama jong hi jachat kisa in, ahilou le aumdan chu Women Ministry WhatsApp group hoa jong hung ki delete ta na, hung ki remove ta. Hiche phat hin ama jong, miho koma jah chu mihon taona an ngol in lang taona ha man mang le chun phatante ti hi ajah jing kei ahi. Ahivanga aman atao chu a inneipu in avoh chu ngante ti guarantee umlou ahi na. Taona chu aman jing ahi. Ahivang hiche alungkhel ding chu ajipa chun avoh ho chu angah ngai ahi na. Ahivang angah dihlou phat a chu ama hin athoh jou lou ahitai. Kachate Pathen a hung khangling ding hitabang umchan ahi. Kachate hung khanlet uva le ka insung hi boi ding ti ahet phat na chu adalhah ahitai. Ahivangin hitia chu mihon apampai phat hin achai chaina chu ipi ti tam. Nidanga houbung hon chubanga ngailutna nei puma abolnu chu na. Houbung ten jong sideline abol u ta chu. Na asah talou chu phat hin aman houbung jong adalha tai ti chu na. Agammang tai ati ahi. Ama seh hilou achate jong agammang tai ti chu. Sopite ho, ngaito ngai nahi. Hijeh chun amanu tabanga hahsatna toh hi mi tampi tah aum hi. Houbung hon isei u chu taona ha man in mangin, natao lou hinte. Taona phatea nakiman le najipa chu ti ding ham na aumdan chu. Mi tamtah in hetthem lou u chu. Ajipan khutia hi abol thei ahile ama jong avat hiti tabang hin khu aman jeh hinte ti ahi. Judge kibol pai jing na. Ahivangin hiti ho tabang hi hahsatna tampi tah numei hon seina ding ahet lou jeh uva. Lhagao lama akelngoi, ipi ham ahon la um thei talou a vahmang hi tampi tah aum e ti chu. Tunin houbung miten hiche ho tabang chu iti pan ilah diu ham ti hi ahi e. Jesu Christan kelngoi 99 la umlou chu holdoh dinga hi tunia hi eikou u ahi ti chu na. Jesu Christa sermon masapen ministry a, sermon masapen, houin ahung lut a, amasapen chu ipi ham tia le. Hichea kona jong hi ipi ham Isaiah a chun akijih in na, gasimdoh u hitin na. Isaiah bung 61 na chu Jesu Christa houin a achea hiche asim ahi. Pakai Lhagao chu kachunga aume, ijeh inem itile bolgenthei a umte henga kipana thupha hillhang dinga Pakai in keima thao einu ahitai. Lunggentheite lungdamsah dinga eihinsol a, sohchang ho henga lhadohna thu phongdoh dinga, songkul lut ho henga songkul kihonna ding phongdoh a, atin ahi. Jesu Christa sermon masapen chu na, kipa thu, na thupha hillhang ding. Abang ting le, lunggentheite lungdamsah dinga eisol ahi. Songkul lut ho henga songkul kihonna dinga Pathen in eihinsol a, thao einu ahi ti pa hi a sermon masapen ahi ti chu. Hijeh chun nang le kei in jong hiche sermon a igeldoh jing kei diu. Amangsa holdoh ding, Pathen thupha hillhang dinga Pathen in eikou u ahi ti pa hi sumil lou diu na. Hijeh chun Psalm 147 na a chun, ipi sei em tia le, alungna behseh jong adamsah jin, mapu jong amaha boldampi e, ati na. Pakai Jesu Christa chu mahapu ho jong anat behseh a, adam theilou natna ho jong chu Jesu Christan asuhdam ji ahi ti pa hi, igeldoh diuva, lungmon inei diuva kin sei ahin. Hijeh chun, alungnate, alungthimna ho sudam ding le amaha sudam ding hi Jesu Christa natohna poimo pentah chu ahi, ati hi na, poimo pentah chu ahi. Hijeh a chu eiho hi holtoh ding, avah ding le lungmonsah dinga na, ahilouleh akithopi dinga hi, akelngoi ho kithopi dinga Jesu Christan eikou u ahi, ati hi. Hijeh a chu World Health Organization in akholdoh dungjui uva chu na, numei thum lah a khat hin, vannoi leiset pumpia numei khat lah a thum, thum lah a khat hin physical ahilouleh ipi ti sei dia, hunam a bolsetna le vohna hi athoh jing kei uve ati chu. Na, numei thum lah a khat, atia le a rate chu asang asang tina ahi. Hiche ho chun, niseh a hi, atamjo hi, ipi ham iti ahile, adongmateu na, ahilou le ajiteu a kona ahi ati chu. Nahetthem thei uvem kathusei hi na. Numei thum lah a, vannoi leiset pumpia numei thum lah a khat hin, physical and sexual violence hi niseh in athoh e ati chu. Hiche chu atamjo adongmateu ham, ajiteu, intimate partner a kona ahi ati chu. Hijeh a chu nu pasal hon ji chunga khut lha kiti hi nasa mong mong dan ahi, chulai a kona hi na research hon. Tumasang chang chun North East numei khat ajipa, sorry, adongmapa kol ho khat in alol atanpeh chu na. WhatsApp a hung viral chu, gimnei dan chu na. Kei mi status a kamu na, kavet ngam lou hi. Gimtah a kaphet mang mang ve. Alol atanpeh a, atahsa hi langa um, alu hi langa um chu, atha jing chu. Hitabang chu niseh a ihi. Tua ithusei jing lai uva jong mi tamtah in atoh ding ahi na. Hiche chu ijeh a chu iti pan ilah diu ham? Hiche hi adih poi, ahoi poi, apha poi, Pathen thu toh akitoh poi tia nasatah a ihil lhang ding u chu imopohnau ahi. Hiche jeh a hi chapang ho damtheina hi nasatah in atongkhai ati chu. Hitabanga numei chunga susetna, khansetna jeh hin na, chapang ho ichateu hinkho hin nasatah in asuse ati chu. Sopite ho, ihet lou kah uva hi na, ichate ho hin nasatah a hiche jeh a hi, lhagao lama lhahsamna ahilouleh lunggel lama hahsatna tampi tah atoh jiu ahi ati chu. Hiche jeh a chu, nasatah a, a outcome, a result chu akhoh akhoh ahi ti chu. Abang chu kithatona ahilouleh suicide na, ama le ama kithana hi ahung doh ji e, ati na hi. Ale, tumasang in jong ihe uvin na. Hiche lai a hi intimate partner violence kiti chu a kasei na, aji ahilouleh adongma angaitah a kona thohna hi adeh a, naovop lai le jipa ti taute o. Ajipan ajinu chu anaovop lai a hitabanga chu khut alha jinga, ahouset jinga ahile, anaosen chu atamjo hi asi nom e ti chu, miscarriage aum nom in, aban tengle athisa peng jong atam e ti chu. Aban tengle lhalhing louvin nao chu asoh jin, aban tengle naosen chu ahung pen tenga le mi bang louvin, ipi ti sei ding ham, a weight jong na neocha apha ji e ti chu. Apoi apoimo ahi. Hijeh a chu pate hon nu hi nao avop tenga ahile na, ngailutna neitah a akipapana diu hi ibol jing ngai ahi. Ajeh chu a-oi sunga chu naosen akipoh ahi na. Tumasang in camp a jong kana sei tan. Minu kiti hi na, apoi apoimo ahi o. Vannoi leiset a mihem a hung peng masa jouse chu a in masapen chu nu ahi ati chu o. Ajeh chu nu hin a-oi sunga hi naobu kinei chu o. Naobu sunga hi cha hi lha 9 jen hung cheng masa ahi. Hijeh a chu minu kiti hi in ahi ati chu o. Hijeh a chu hiche in chu, ipi ti sei dia, pate hon hethem lou a, nu naovop lai a, osanga nahou jing kei ahile na, naosen hi premature birth jong hithei, ahilou le thi thei, ahilou le ipi ham, miscarriage jong anei thei ahi ti pa hi ahin, aban tengle, hitabanga aphat seh a naji chu nabol ahile, depression, na, depression jong anei jiuvin, anxiety, hahsatna boina, ipi ham, lungkhamna nasatah anei jiuve ti chu. Hichu tengle post traumatic syndrome, stress jong anei jiuve ti chu. Thil ho, ipi ham, kinlap lapna, ipi ti sei ding ham, athilto chu ahin geldoh phat uleh, hung kin jiu, kicha dot dot ti ho khu na, hiche ho anei ji uve ti chu, lungthim lang ngong atongkha ji e ti chu na. Aban tengle 2013 a World Health Organization hon, ipi ham, study abolnauva chun, hitobanga, a in, ajipa, akineppi, angai mama, adongma, aji, a inneipu a kona, hitobang violence thohna atoh jeh u chun na, hitobang thoh ho chun depression seh seh hi aneilou u, aban tengle ju jong ahin donlo ji tauve ti chu. Numei ju don tamtah ihet u hi na, i oimo maithei u hi. Ahivangin atamjo hi, apasal hon ajiteuvin abol phatlou jeh a hitobang ho hi hung kondoh ahi, ati chu. Aban tengle, hiche hin, tahsa damna nong nasatah in atoh khan, luchang nat, kong nat, nungjang nat, na aban tengle, pelvic pain itiu na, hilai a ipi ti sei diu a, itogu ti dia na, ikhat, uimei kung ti dia na, hiche lai nat jong khu ahe dehset uve ti chu, hitobang thoh ho hin na. Aban tengle, sung nat, aban tengle, hoitah tah a chatlona vah theilou na, hitobang chalona, mobility, limited mobility jong chu aum jin. Aban tengle atahsau hi damtheina hi nasatah in alhasam ji e, ati na hi. Aban tengle chapang chunga hitobanga suhsetna, aphat louva chapang kibolse ti diham na, voh hilouvin, sexual violence ho jeh hin chapang ho lah a hin, hiche ho hin, beri ho ngan chepdoh jiuvin, aban tengle, neh le chah phalou lou ahin neuvin, aban tengle hitia chu phalou tah in sex lama ahung kipe jiuve, ati na hi. Da um tah ahi na, hiche tunia hitobang hinkho mang ho hi na, hoitah in kikhol hen lang, hoitah in lunglim tah in kihoupi le, atamjo insung boina tampi tah atonauva kon hiding katahsan in ahi na. Hichea chu houbung mite hon, houbung hina a ngailutna neitah hiche ho jouse hi ngahna dinga pan ilah diu ahi, ati na hi. Hiche chu ibol uva pan ilah uva le na, aphut phut a ipi ti sei dia, kikhailih, ahilou le kithat, moh thi, ti dia na, phulou helou a, athina hung lhung ho hi idal thei u ahi, ati chu. Hichea chu, eihon ibol ding u chu, ngailutna neitah a amaho chu, ikou khom uva, anatnau, amaha chu, isuhdam diu na, ikihoupi ding u, lungnopna anei theina ding uva, group isem uva, amaho chu damna dinga pan ilah diu ahi, ti chu. Hijeh a chu amaho jong hi Jesu Christa tibah ahiuve, ati chu. Jesu Christa tibah ahiuvin, amaho jong chun Pathen a kona ngailutna jal a suhdam ding chu angaichat u ahi, ati hi. Hijeh a chu kelngoi chingpan hiche 99 chu adalhah a, mol le lhanga khat agahol banga chu, Jesu Christan jong, nang le kei jong hitobang ho holdoh dinga chu tunia kipandoh dingin eidei uvin ahi, ati chu na. Ahile hichea, akelngoi mang chu amu a chu kipah ahi. Akipah seh lou, alengkou a ahin put ahi. Hiche alengkou a ahin put ti hin ngailutna nasatah a vetsah tina ahi. Hijeh a chu tunia nang le kei jong ngailutna hatah a hiche ho chunga hi ilahsah ding u ahi, ti chu. Ahile iti ilahsah ding u ham iti ahile, amaho chu listen without judgment, ati chu. Athusim u chu na, hiti chu a khuti chu me ti a na, thu tan loi lou a, hoitah a athusim u hi ingailhah peh diu ahi. Aban tengle amaho hi idalbol lou ding ahi, ati chu. Aban tengle, nomtah a um theina diuva support ibol diu ahi, ati chu. Aban tengle, hitobang thil kibol ho hi aphapoi tia nasatah a seiphong ding. Aban tengle, hitobanga natong phalou, gilou tah a chon ho chu dem, nasatah a dem ding. Aban tengle, i houbung u hi munbit ahi, hui kihum, huibit, ipi ti sei dia, a safe place na ahi ti hi ihetsah u angai e, ti chu. Ahile Desmond Tutu kiti pa hin, hitobang dihlou tah a thil kibolna chunga hi neutral a na um a, alaitah a na um a, khat joh joh a thu na tan lou, adih a thu, dihlou tah a kibolna chunga alai a na um ahile na, thil gilou bolpa, aphalou bolpa chu napanpi tina ahi ti chu. Hiche chun ipi sei ham tile, hitabang thil kibol ho hi adih poi tia seidoh teitei angai e ti chu. Alaitah a kium thei poi ti hi na. Hitale, abuse kiti hi, houbung mite ho, abuse itiu hi, thipbeh a umna thei ding thil ahipoi ati chu. Thipbeh in um hih uvin ati hi na. Women and children are dying daily all around us ati chu. Numei le chapang ho hi niseh a ikimvel uva, niseh a ichung uva jeh a hi thi ahi ati chu. Eiho mopohna hi, hitabang violence ho chu, houbung hon pan ilah uva, houin sunga ihin puilut ding u chu ikigot ding u ahi, ati na. Aban tengle, kelngoi chingpha Christa lungput chu inei u angai e ati chu. Hiche ho tabang suhdamna dinga, jenna dinga hi, kelngoi chingpha Jesu Christa lungput chonchan chu eiho a aum angai e ati chu na. Ahile mi tamtah hin, Jesu Christa kelngoi chu agahol, kelngoi igahol diu chu. Ahile ihin nungpui diu, iti ibol diu ham tia hi kilungdong ahi na. Ahi, hiche vanga, hiche thulem kisei chu eiho dinga example phatah ahi. Aman simple step alah chu ipi ham tile, kal asondoh a, amang chu agahol ahi. Hitabanga chu eihon jong amang gaholdoh chu ipi seina ham iti ahile, hiche chu igachedoh uva, igavalele diu tina jong ahi dehpoi. Ahivangin, itoukhom uva, amaho chu athusim u chu ngailhah peh ding na. Ahiloule, amahon atoh bang banga chu athusim u chu seisah ding, iseisah diu ahi ati chu na. Ahiloule, listening, ipi ham, hoitah a ngai ding. Judgment ijou a kasei banga chu, judgment bol lou hel a na, ingailhah ding u, aban tengle, houin a ihin pui diu ahi ati chu. Houin a kigopkhomna, houin a kin aum teng jongle itep diu ahi ati chu. Ahiloule, houin a hung kai tengle itoukhompi diu, support vetsahna a na. Aphat seh a amaho dinga chu available ihiu angai ati chu. Hiche hin bringing them to church events ati na. Houin a kin inei phat le ihin pui diu tina hin thusim neokhat kahap be nom in. Hiche apoimo dan chu, thusim kana sei khat a na, Judith Halim kiti nu hi. Ama hi acha apen a hi, a heart a hi, ahom ni aum jeh a hi sum tampi tah alut tan a, ajipan ahin khen hita chu, acha chu thi ding ahitai ti ahet phat a, ajipa hin hospital mun a chu ajipan lhakhat sung vingveng achangseh a um nunga ajipan ahung visit a, adalhah hita chu, akikhenpi ta chu na. Akikhenpi phat a ama hin abat la tampi tah anei, sum le pai holna ding la nei talou. Chuphat a hi, kitha ding lung agel hita chu na. Houin song 14 na hi kichom lha gu hita chu. Ahivanga chu ipi ti ham tile, hiche ni a hi lekha ajih ta chu, in a hung potdoh nunga hi na. Lekha ajih a, anu koma hi ngaidam athum chu, ngaidam athum a kichom lha dinga kigot a. Ahile hiche akichop lhah masanga chu mi khat hin phone ahin bol chu. Hiche nu hi Pathen hou jong hilou, houin kai kha jong hilou chu. Houin a hung in, insurance agent hi chu na, insurance policy khat hi ajoh chu. Hospital a na um in naboi e ti kahen, hiche chun insurance hi kichoh in ati hi chu. Ahivangin amanu chun sum kanei poi kati khat ti le. Achaina a phone akoi got na le, ei poi, khat kasei be nom nalai, tujan le, houin kaina um dingin, kikhopna khat um dingin, lungset tah in hung teitei na ti chu. Asei a le amau chu gache ta chu na. Kimu kha hon lou, agache a le lai a chu Pathen ahin kimu chu. Na, pengthahna ti khatvei houin akaina ahi, Pathen ahin kimu. Pengthah a, hichea chu kikhailih talou a, paper jong chu abol keh a, Pathen koma, Pathen natong nasatah a um hita chu. Hichea chu ipi jeh a hiche nu chu hichan geiya chu Pathen na ahin toh thei ham tile, phone bol a, houin a tempa jeh chu hichu na. Hichea chu tunia houin a mi ihin pui u hin nasatah a kikhelna apeh thei ahi ti chu na. Hichea chu hitabang hahsatna victim ho hin, thu victim ho hin na, amaho hin ihetpeh diu angaichai. Dalbol ding ahiloule, mi toh achoma um ding hi anom pouve ati chu na. Ahivangin, athusim ho hi ijah teng ule serious tah a ilahpeh louva, ignore ibol teng ule amaho hi avah mang ji tauve ti chu, jahcha kisa uvin na, apam pet ji tauve tina ahi. Chai ti vei tai. Abana chu, eihon amang chu iga holdoh diu ahi ahile, na, Kelngoi mang chu iga holdoh ding uva ahile, ihin nungpui teng ule ipi ibol diu ham mong chu ihet u angai in ahi na. Hijeh a chu hiche abuse kiti hi vannoi leiset a pungcheh pungcheh jing thilboi umtah khat ahi. Hijeh a chu eihon ikihetmosah uva, ikimvel uva thil ho hi helou banga ium uva ahile na, Pathen in eiho chunga mopohna nasatah, ipi ham, eihin koipeh diu ahi ti pa chu gaseidoh nom uvin, athupi pen a amaho hi i support uve, i khuto uve ti i vetsah nau chu hoitah a athusim u hi ngailhah ding ahi e, tin avel in sei kit ahi. Ale, houbung sung le i gamsung uva hi na, kelngoi mang hol ding atam atam ahi. I insung jenga jong amang kitam ahi na. Hitabanga chu hol ding kiti hen lang le hol ding ngen sin beh hi kihi ahi. Houbung sung ti talou a na, i insung jenga jong hi kelngoi mang tabang ngen sin kihi ahi. Ahivangin tunia houbung mite ho kitepna nom u chu ipi ham tile, hol ngai hilou in na, amang holdoh jing joh in kisem phau te ti hi gaseidoh nom uvin ahi na. Hijeh a chun, pastor pa khat hin, ajinu toh hin, nikhat hi apotdoh lhon in la Pathen in alungthim sunga thu ahin sei e ti chu na. Achen lang, ipi ham, school khat, ipi ti sei ding ham, Adventist school khat um in, school a khun gachen, tin pastor pa lungthim sunga hung kisei e ti chu. Ajinu koma asei le, na lunggel maimai hinte, Pathen in hitia chu koi ipi asei ding ham ti. Ka lunggel ahi a le mun nop tahtah um e. Ahile tulai tah, vacation lai tah, chuti lai tah chu, chuti school a chun gachen kiti chu, ipi ti kei nopna hiding ham na. Pathen in ka lungthim sunga thu asei e atin. Ale ajinu a chu tile che tahtah hen tin agache lhon e ti chu. Agache lhon in ahile school chu anai anai lhon a le akoma chun a gate mai lai tah in mi khat ana kap e, ana ding e ti chu. Mi khat chu ading in aman jong anai phei lhon in ahi a, avet lhon a le amapa chu ana kap e ti chu. Ana kap in chuphat in aman in jong, "Hei sopi, ipi ti hitam?" tia adoh lhon ahile, hiche mipa chun, "Ahipoi, kei hi kaneo lai in hiche school a hin kana kai," ati chu na. "Kaneo lai hiche school a hin kana kai kahin, kaneo lai a chun Jesu Christa chanchin hi eina kiseipeh ji," ati chu. "Ahivang kahung let cheh cheh le thil phalou tampi tah kahin bol in, drugs kahin bol in, ju jong kahin ju tan. Police hon avel vel a eimat u hi, ni vei, thum vei eimat u ahitai. Tunia hi eilhadoh u, tunaicha chun eilhadoh uvin. Kei jong kahinkho hi kadei tapoi, kachim behseh jengin na. Kisemphat ding kanom in, ahivangin chena ding kahepoi," ti chu. "Ahivangin kaneo lai a Pathen thu, Jesu Christa thu, ngailutna thu eikiseipehna mun chu hilai school hi ahi e," ti chu na. "Hiche lai school ahi jeh chun hilai hi kahin jot jeng a le a gate akikhah in, pungkal khat lang kadin ahitai," ti chu na. "Pathen koma katao in, Pathen na um ahile lungset tah in mi khat beh neisolpeh in," tia kana tao, katao jeng ahi, ati chu. Ale tun nangni nahung lhon e, ati chu, pastor pa akap e, ati chu na, akap in in langa apui e, ati chu. Sopite ho, Pathen in na ilungthim sung uva thu ahin sei teng le ilunggel tobang lou a Pathen in thu ahin sei maithei ahi na. Ahivang hiche chu ignore ibol kha ahile, hiche ignore ibol jeh a lhagao mang ding ana tao tao, ana panpi ngaicha ho chu na miss kha ding ham ti tijat um in ahi na. Hijeh a chu tunia jong ichateu hitahtah, ihoubung sung, igamsung uva hin lhagao mang ding kelngoi mang tampi tah um hi. Hahsatna gentheina insunga anu apa kitoh lou jeh a chate lungkham a, vahvai a khamna thei bol jong dimset ahi na. Nu le pa kitoh lou jeh a nun apan aji chunga khut alha alha jeh a, chate kicha det det a hinkho aman jeh uva insung nomsa talou na, kholai dunga vahchavai atam e. Minu jong chutabanga chu agenthei behseh jeh a, alona jeh hetalou a, kingaise a na, hitia hinkho mang ho jouse tunia hi kap a, nangma panpina ngaicha a kap kap u ahiuve. Hijeh chun tuni hin houbung hina ipi ham nabol ding, Pathen cha hina ipi ham nabol ding, nangin nakihet in ahi. Hijeh chun achaina dingin Ezekiel bung 34 nahin sim in kating, kaphat kahin chai ding tai. Chuta chu kelngoi chingtah beh mong koima aumlou phat in abonchan akithe cheh soh tauve. Kelngoite chu abonchan gamsate neh gam ding bep in aum tauve. Kelngoite chu akithe cheh soh uvin molsang tin le lhangsang dung jouse avah thang soh tauve. Hitichun kelngoite leiset pumpi chunga akithe chan soh uvin, koimacha aholdoh ding ula aman ading u le aman khom ding u aum tapoi, ti lainat um mama jeng in ahi na. Sopite ho, tuni hin igamsung u jong hiche tobang dinmun chu ahitan ahi na. Jani dungcha khat chun mi khat WhatsApp status a kamu in numei pasal khat le numei khat kikapna. Numeinu chu smart thet chapang cha ahin, aumdan chu ama akikap theilou jeh a chu pasalpa chu lou akikapsah hiding dan hin in pang khat ahin kamu chu kapuna behseh jeng ka, kalhi apotdoh diu in na. Anu apan cha deitah a nei hin eivang ama hilai a, tia chu aga hinkho aga man chu. Hitobang hin kelngoi ho chu, achung uva, kelngoi chingtah be mong koima aumlou phat in abonchan akithetset tauve ati chu na, lai Bible cha hi jingkah a jong chun kasim doh chun kalungthim hi ana mama jeng in. Kelngoi te chu abonchan gamsate neh ding gam bep in na aum gam tauve ati chu. Tunia houbung mite ho pan ilah lou uva le ikelngoi ho hi gamsan aneh gam ding ahitai na. Satan in alo lo along atam tai. Satan khut a kona chuhdoh ding ahi tunia hin nasatah a isei phong ngai in ahi. Akithetset soh uvin molsang tin le lhangsang dung jouse avah sang, avah thang soh tauve ati ahi. Hijeh a chu koima aholdoh ding u le aman khom ding u aum tapoi ati hi. Ahinla tuni hin Jesu Christan nang na um e, eitiu ahi na. Houbung mite, Tuibong a Seventh Day Adventist houbung mite ho, nangho na um nalai uve. Cheuvin lang kakelngoi mang ho khu kakou khom uvin na. Kelngoi mang kithetset gam a, gamsan alo lo lo ding ho khu nalai nalou ham na. Ibola na um thim nalai ham, eitiu ahi. Hijeh chun tuni hin, ama kelngoi mang hol dingin Christan eikou uve. Ipi ham na response ding chu? Pathen chu iti nadonbut ding ham? Ahiloule, Jesu Christan campaign abol laitah ahi. Hitiho jouse numei le chapang chunga khansetna, najiteu chunga nakhut lhanau, najiteu chunga, abuse nabolnau, nakhansetna ho jouse ngatauvin tia Jesu Christan campaign abolna hi ipi ham na response chu? Na. Hinge, Pakai, kei ka um nai, iti lou ding u ham, ti ahi na. Hijeh chun, tua hi, hiche campaign na, end it now. Hiche laiya hung akitah in, end it now, ti hi. Tun ngatan, tun ngatange, hitabang abusive words kajahna ho kangah ding ahitai. Ahiloule kaji kacha chunga kahansetna ho, kakhansetna ho jouse kangah ding ahitai. Ahiloule hitabang khansetna tuh ho chu kakithopi ding ahi. Tia, Jesu Christa campaign na a najao nom a, kei jong Pakai kache nom e, kei jong pan kana nom e, nati ahile hung dingin, ati ahi. Hijeh chun koi tabang, hiche campaign a kei jong kajao nom e, ti um uva le idin ding u, chua chu taona kahin man le kaphat kichai ding ahitai. Pathen loupina chang hen lang. Ibonchauva keiman taona hin nei kate. O loupi pen, hallelujah, Hepa kakipah uve tunin, nahinna thu loupi tah nei lhansah sah uva Pakai. Kasei chai thei tah jeh uvin jong namin loupi kathangvah in ahi. Tuni hin Pakai, insunga kakivaipohna ho, mipan jong Pakai, pa hina a mopohna ahi ding banga, amanchah talou jeh le, minun jong itobang ma chu eilou le koi pouvin Pakai, kaman khel tah jeh uvin ka insung u aboi gam tan ahi. Hijeh chun kelngoi acheh chauvin avah ding umlouvin, ahoitup ding um talouvin ka um gam tauve Pakai. Hijongle tuni hin o, chen lang ka kelngoi mang chu gaholdoh in tia neisol nau hi. Keiho houbung min jong Pakai pan kala nom uve tia kahung dindoh nau hi nangin neisanpeh diuvin na ka anga katao in ahi. Pakai lungset tah in, hitabang tohsetna, bolsetna, engbolna toh ho jouse tuni hin nangma Lhagao Theng in aumna mun cheh uva umpin lungmonna pe dingin nakoma katao in ahi. Apolam in Pakai kapha uve, nangma na jong katong uve, minister phatah jong kahi uve, ahivangin Hepa, kasunggil lam uva hin o, setna kadimset uve Pakai, lungset tah in kabonchauvin neingaidam uvin tin nakoma ngaidam kathum in ahi. Hijeh chun Hepa, tunia seidoh theilou lungthim natna tampi tah hiche jeh a kana tohna jouse ho hi Pakai, houbung min jong kahetthem a, o, houin hi hitabang ho dinga lungmonna hi, houin hi workshop ahi, ase semphatna mun, ana damlou kijendanna mun, ahilou le Hepa, khamna thei bol ho dinga, Hepa, kisemthahna muna, houin hi kasemdoh theina diuvin lungset tah in houbung mite jouse thah in neiumpi uvin tin nakoma katao in ahi. Kachonsetnau ngaidam in. Tuni nikho hiche ho chu aniseh a Pakai numei chapang niseh a hiche ho thoh jou lou a thi a adimset in ahi Pakai. Apa, nachalbe louna dingin, o, houbung mite seh hilouvin, Pakai keiho a kona hitia chu ahung chal a, gamsung pumpin vannoi leiset mipi jousen kadouda louva, nasatah a kadem uva, hiti ho hi suhthip a aum theina dingin Pakai nalhagao thengin thahatna neipe uvin, nang mitin lungthim sunga thu hin sei in tin, napanpina ngaicha in thangvah toh thonha chungnung Pakai Jesu min katao in ahi.